Jang kalah. Lia, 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 lia. Main enak, main enak. Itu, sayang punya. Wasit. Pergantian pemain dari Gets, masuk Pet dengan nomor punggung 13, keluar Poli dengan nomor punggung 17. Bola gawang, bola gawang. Lia, lia. Ada, ada, ada. Wah, itu batu saya itu, batu soe itu. Pakai tangan terus. Jauh lagi. Jalan. Edo, seng boleh manja, Edo. Epi ada sini. Enak, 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 enak. Nah, Noel, siapa tugas? Lagi dia mau tolong, makanya dia mau. Dua. Aduh. Baru babak pertama kan? Baru Noel suruh ambil bola, beta ni ada orang semana. Baru minta video call. Lia, lia. Woi, pelanggaran. Otak, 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 otak. Kayaknya dia sudah masih banget. Nice, nice, nice. Press. Demikian babak pertama berakhir dengan skor imbang, Gets 0, Da Silva Boys 0. Perhatian, panggilan kepada manajer dan pelatih dari Anaedo FC dan VVV 777. Minggu depan juga kami harus menang. Amin. Kita langsung aja begitu. Naik, naik. Aduh. Curi. Siap. Kira-kira siap, ah. Aduh, terlambat. Oke, siap. Tolak, tolak. Oh, satu orang apa? Jelo, pas, Jelo. Makanya dia Manis sih. Nah, betul. Tira, siap, Tira. Kanan, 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 kanan. Edo kanan. Tarus, tarus. Ambil bola bening sa ini. Jalan. Tambah lapangan dolo, Bapak, eh. Itu kaluar. Res, res, satu-satu aja dia. Jalan! Itu bermain keras sadiki. Imo satu. Ya, begitu. Jangan coba lari. Jangan coba lari. Kasi abis, Edo. Kodong, begitu. Kasi abis. Edo, tenang. Ulang pantas, ah. Ulang pantas. Jang bagitu, Edo. Pas sarang pasti tambah sarang. Kasi abis, William. Gets berhasil unggul lewat Imo dengan nomor punggung 9. Gets 1, Da Silva Boys 0. Edo jaga mulu. Wasit. Pergantian pemain dari Da Silva Boys, masuk Valencio dengan nomor punggung 18, keluar Edo dengan nomor punggung 19. Hidup Epa. Epa isi satu. Balas. Maju, maju, maju. Lebih satu saya, Pak. Epa, itu dia, Epa. Epa, itu dia tuh. Bala. Woi, tenang, woi. Mental, santai sa. Panas kapa? Silakan. Mental, mental. Jangan marah. Sini dulu, kasih suka. Om Tempo e. Tempo e. Bisa, bisa. Dekat lagi, hitam, hitam, hitam. Ya, free, abis e, abis e. Abis e, abis e. Ada wasit. Rapat barisan. Aksi apa rapat terus? Dapat emosi saya tuh. Jang lama, kasi abis. Woi, maso dia. Maju! Kasi abis! Kasi abis. Bek, lo satu, bek. Dua. Wasit. Pergantian pemain dari Gets, masuk Grisco dengan nomor punggung 6, keluar Emon dengan nomor punggung 10. Ayo, Noel, coba. Langsung. Sakali. Endi maju. Endi jaga bantu, Endi. Endi maju. 5, 5. 5. Lari. Ya, betul. Tapi bos itu bilang jangan monoton pasti. Abi. Jalan. Maju. Ya, Noel, ya. Batul, jang lombo, badiri. Berhasil melaju ke final dan Da Silva Boys akan kembali bertarung untuk memperebutkan tempat ketiga. Ami sini. Di bawah. Isti di mana? Ami tinggal di bawah. Susi di atas. Palang setang. Beta, beta. Oh, maaf, sorry. Ih, ya Tuhan Allah, Bapak Nino, kenapa loncat di atas? Iya, jangan kontrol tanta. Taruh Usi samping tanta, Usi jangan kontrol tanta. Ini si Bapak Kira. Aku apa ya? Aku mau pindah kapan? Seng. Kaka Ical dia di mana-mana. Seng. Kaka Ical. Wih, sini, sini. Wih, ada tamu. Kami jangan ada batas di antara kita.